7. El directivo finalista. El finalista del fútbol mexicano. ¿Eh? Ok. Aquí no de fútbol. ¿Y qué? ¿Qué le pasa? Anda fumado. ¿Y dice? ¿Qué? ¿Cómo dice? Ya le está pegando lo fácil. Lluvia, arco, chihuis, la volví a fallar. ¿Y eso qué? ¿Por qué trae esa canción? Es una canción que le gustaba mucho a mi vieja. Ah, de las porque épocas, es de la época de juveniles. Sí, ¿de este, vengo a ser? ¿Pero qué dice la canción? Lluvia, lluvia, está feliz, arco, ¿verdad? Chihuis, la volví a fallar. Tararara. Así decía. ¿Eh? Así era, hablaba de fútbol. Sí. Sí, voy a hacer un humilde. ¿Humilde? Sí. Anda dopado. Creo. Homenaje a ese gran jugador. Voy a pasar inadvertido la final para hablar de ti, que te vas, que suazo firme para siempre. No. Tócale. Qué humildad. No. Con pasito, mamalón, mira. Tapa la voz México, ingeniero, ¿eh? Trae otro paso, mira. La chompa es la importante. Ahí va. Y dice, ¡chúpate! Esta carta te la dedico a un vato que se iba a suicidar cuando se enteró que te ibas. Yo sé que ya te encanta la machaca, la carne asada en el fin de semana, las glorias de Linares, los tamales de Juárez, Suazo. Muy famosas tus llegadas tarde. Si soy campeón, a mí me valen madres. Yo acepto tus berrinches. Mete gol, no la cagues. Suazo tú. ¡Allá todo el staff! Así. Suazo tú. Si fuimos los mejores de la liga, fue por Suazo, ya dele lo que pida. Que Suazo firme para siempre. ¡Todos! Que Suazo firme para siempre. Sin Suazo no existirá el tal Rey Midas. Aun fuera un ruco yo lo firmaría. Que Suazo firme para siempre. Que Suazo firme para siempre. ¿Y cómo dice? Para siempre. ¡Suazo! Para siempre. ¡Dedicada! Ahora sí interviene la Boy Cam con esta canción que fue el primer hit. Es un tributo a Chupete. Se llama el Chupete Suazo, aquella del tucanazo, de los tucanes de no sé dónde. ¡Échale! Y dice... ¡Abierta! Dice, jugadorazo, mejor que todos. ¿De quién más hablo si no es de Suazo? Lo querían Tigres, lo querían todos. Y cómo no, se hace golazo. Chúpete Suazo. A los Tigres trae a su rado. Y dice, y ahora todos repitan así. Lo quería el hinche Tuca, lo quería hasta Romano, lo quería el Real Madrid pa' suplir a Ronaldo. Lo quería el hinche Tuca, lo quería hasta Romano, lo quería el Real Madrid pa' suplir a Ronaldo. ¡Dice! Es como ballet folclórico. Mira. Ahí está, la Boy Cam. Dice, aguas con las uñas, quita los dedos, muchacha. Si había lluvia, no daba el kilo. A ver, espérame. Espérame. Deme chance, no se metan arriba de la letra. Jugar muy bien con dice, no señor. ¿Cómo que no? No, ¿cómo no? Si dicen que jugó muy bien con la lluvia. Crack. Si había lluvia, no daba el kilo. Vivió empatado esos partidos. El Colo Colo
siempre está esperando que no haya lluvia, están rezando. Chúpete suazo, chúpete suazo, chúpete suazo, a los tigres trae aturrado. Y dicen, y ahora todo repitan así. Lo quería el hinche Tuca, lo quería hasta Romano, lo quería el Real Madrid, pa' suplir a Ronaldo. Lo quería el hinche Tuca, lo quería hasta Romano, lo quería el Real Madrid, pa' suplir a Ronaldo. Yo me fijé en estadísticas, ¿sí?, que cuando el barco estuvo jugando con la lluvia, ¿sí?, no daba el tiro. Si llovía. Es difícil, ingeniero. No, ¿eh? Pues te ensoqueta. Es difícil con la lluvia. Dos minutos, Inge. ¿Eh? Ah, no, no, okay. Esta canción que fue el hit del viernes, dedicada a esos dos ídolos que nos dejan, Alan y Chupete. ¡Trépale tantito! Bueno, bueno, ahí está. Dice. Dice así. Chillando, ¡vámonos! Sus pecados están pagando el Pulido y también el Suazo. Ya no los estén apapachando, mucha hueva estuvieron tirando, se ganaron lo que les pasó. Déjenlos ahí chillando, si se fueron devaluando fue su culpa, no de la afición. La afición a ellos mucho les quiso, pero luego los dos perdieron piso y esa bronca ellos deben arreglar. Y dice el coro, los quisiera funcionando en la macro festejando que a su equipo lo hicieron campeón. Pero Chupete ya no fue el mismo, con Pulido nos pasó lo mismo, ahora buscan quien ocupe su lugar. Y dicen, a uno Chile está esperando, a otro Chile le estoy dando por la bronca en la que nos metió. Dos estrellas se están apagando, ayer se le vio a los dos llorando, porque no regresarán jamás.